Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn akeyir nou dan ou lakaz pou lezinformasion. Anou get bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. Li fer lafierte so fami, so lekol, so vilaz. Yann Veermungal finn gagn 6 inite dan lexame PSAC, enn lekol ZEP, so rev vinn avoka. Azordi 10 desam, nou komemor lazourne de drwa de lom, finn ena plizier aktivite. Lekipaz bato Taiwane ki finn eswe o larz Sin Brandon inn rant Moris azordi, pena okenn fwit delwil detekte laba. Lekipaz bato Taiwane ki finn eswe o larz Sin Brandon inn rapatriye dan Moris abor Sea-Dwest Barracuda sa samdi la. Yer, enn operasion de sovtaz finn realize lor sa navir la par bann gardkot nasional. Napa finn ena okenn fwit delwil, plizier mwayin finn organize, pankor gagn fwit. Se zordi tanto ki Barracuda finn akoste dan lepor avek abor enn vintenn marin filipin, indonezien ek taiwane. Zot vinn depi lekipaz Yu Feng 67, enn navir batan paviyon taiwane ki finn retrouv li an difikilte o larz Sin Brandon, pre kot Lil di Sid. Yer, enn operasion sovtaz finn fer lor sa navir la par gardkot nasional. Enn manm lekipaz ki soufran finn transporte a lopital. Bann marin pou pran an sarz. An atandan lanket, kapitenn Yu Feng ek so adwin pou interoze par bann otorite. Le 5 matin, la National Coast Guard inn obzerve ki le bato tre a proksimite de Ile du Sud. Nou'nn apel le kapitenn, nou'nn apel lazan an vin. E alor, a se moman la, nou'nn deklans bann loperasion. Premie faz de loperasion, sete pou le rescue de 20 personn ki ete abor. La, zot pri an sarz par lapolis di por e zot pe al dan Seafarers Home at Treveza House, e answit pou ena enn lanket ki pou anklanse. Yes, Darshak, through the integral helicopter Chetak, conducted L'INS Darshak finn deplwaye avek Chetak ki pe sirvol larezion. Pena okenn fwit delwil ek gardkot finn deza deplway bann materyel sir plas. Another pollution response equipment over there. Sa bato la ti kit Moris le 3 desam dernie pou enn kanpagn de pes ek transport pre 70 000 lit diesel ek 60 tonn apa. Enn plan daksion finn deplwaye pou kontenir enn evantiel fwit. Laba, nou'nn fer deplwayman nou bann boom, loperasion still ankour. E kan nou al laba, nou'nn trouve ki bato la, li dan enn pozision stab, pena okenn polision sir mer, ni okenn loder de diesel ki nou pe gagne. E dan lezantour, nou'nn fer enn survey. E pou lemoman, nou'nn fini plas boom. Ena anviron enn swasantenn de met ki nou mete. Lekip set ofisie Pollution Response Team pou sir plas dan Sin Brandon ziska le 21 desam. Okenn fwit pa finn konstate ziska prezan. Kan ou anvi reisi, pena personn kapav anpes ou. Nou amenn ou zwenn Yann Veermungal, ki'nn reisi lexame PSAC ek fer fierte so lekol, Bois des Amourettes Government School, ki form parti lekol ZEP. So rev vinn avoka e et o servis. Se nou Human Story de ce soir. Yann Veer abit dan le sid de lil, a Petit Sable. Yer, kan li'nn finn gagn so rezilta, li'nn vinn anons sa a so granmer an premie. Pa ti laba, me selman mo'nn bien kontan. Lekem li'nn kontan, li osi, kouma li'nn fini gagn so rezilta, li'nn vinn anver mwa mem ankor. Toultan mwa, mo'nn dir li, mwa, Ryan, aret zwe, trap inpe to liv. Apre lev inpe boner isi, li kapav revize. Ou ekoute, li vinn ekoute. Si bien ekout mwa. Zame li'nn frontan mwa isi, kan mo'nn dir li, tou seki mo'nn dir li, li ekoute. Avek 6 inite, Yann Veer premie dan so lekol a Bois des Amourettes. Se enn lekol de zone d'éducation prioritaire, lekol ZEP. Mo pa ti atann mo gagn rezilta kouma. Me mo'nn kontan kan mo'nn gagn li. Fer tou pou gagn sa rezilta la. Mo bizin sakrifie zwe, portab, bann sorti ar mo bann kamarad, tousala. Pran leson enn semenn net full, aprann, revize. Mo parin, mo paran ek mo bann profeser inn bien ankadre mwa. Toto ti enn zanfan vremem bien malin. Tou so klas inn pase, inn vini, e ti expect li pou gagn rezilta osi bon ki sa. Wi. E nou fier de li, e so paran, lafami, tousa. Vremem, se enn emosion imans. Li anvi pourswiv so letid segonder dan Kolez Modern. Li ena boukou proze pou lavenir e li anvi travay dan sekter legal. Mo ti anvi gagn Modern, ek mwa touzour mo'nn reve pou vinn avoka. Depi mo ti pti, mo ti kontan pou vinn avoka. Bann zenn, mo konsey zot travay, aprann pou zot arive devan, pou zot gagn bon travay. Zot kapav ed zot mem ek zot fami, zot kapav ed bann dimoun seki dan lebezwin, tousa. Kom Yann Veer, ena 434 elev de bann lekol ZEP ki finn reisir zot exame PSAC. 14 lekol inn gagn to de reisit de plis ki 50 poursan. Lakestion di finansman pou fer fas o sanzman klimatik finn o sant de diskision lor lakonferans ekonomik afrikenn ki ena lie aktielman dan Moris. Bann reprezantan lorganizasion internasional prezan finn zot osi fer apel a bann media loko ek internasiono pou azir ansam. Selon Labank Afrikenn Devlopman, ladaptasion a sanzman klimatik pou kapav kout nou kontinan omwin 50 miliar dolar par an disi 2050. Pourtan, Lafrik ena lefli de finans klimatik par abitan le pli ba o mond, seki remet an kestion bann prinsip enn veritab zistis klimatik. The member states made a commitment in Paris for rich nations to contribute to the response to climate change. That commitment has not been realized. And rather than say, "Oh, we go on to new conversations and new things," I think we need to continue to insist that global commitments are reached, because otherwise we make nonsense of multilateralism. Bann inisiativ Moris pou fer fas a sanzman klimatik finn salie diran sa interaksion avek lapres. Countries like Mauritius are doing their best in your governance, in your promotion of inclusivity and sustainability. Mauritius needs to be accompanied strongly to fulfill its ambition to achieve 60% of renewable reality in a few years. That is a strong ambition, and that is a contribution to the global aspirations. Li neseser pou revwar bann model de finansman an Afrik ek pou lev bann fon o nivo lokal e internasional pou konbat sanzman klimatik. It doesn't make sense that Africa as a total gets less than the UK with 67 million. It doesn't, population, it doesn't make sense. So, looking at these issues in a long-term manner, but also in terms of also SDRs are tools that are designed, special drawing rights from the IMF are designed to actually meet long-term liquidity needs. We need to increase low, I mean, low-cost concessional financing for Africa. And that is why the African Development Fund of the African Development Bank Group has been working hard to fundraise for the more vulnerable countries in Africa. Because if you look at climate vulnerability, out of the 10 most vulnerable countries in the world, nine are in Africa. Bien ki li kontribie anviron selman 4 poursan emision mondial de gaz a efe de ser, Lafrik pou kapav fer bann fre bann akselerasion sanzman klimatik. Dou lapel pou inir nou pou mie fer antann nou lavwa. It takes all of society, all of Africa efforts to actually get there. Otherwise, the next climate war is going to be fought in Africa. Bann konsekans selon tip papilomavirus pas de bann bouton a enn kanser, pliski 99 poursan bann kanser di kol de literis zot provoke par enn infeksion kronik par papilomavirus. Bien kone ki papilomavirus zot partikilierman kontazie. Dan sa loptik la, Minister Lasante finn organiz merkredi dernie dan Quatre Bornes enn atelie travay kot plizier parti konserne, zot ti la, Profeser John Tidy, spesialis dan domenn lonkolozi zinekolozik dan Grann Bretagn, li ti la pou amenn so expertiz avek gouvernman. Anou get sa reportaz la. Bann papilomavirus imin, bann HPV, apartenir a enn fami virus ki konpran plis ki 100 varyan. Konsekans d'enn infeksion kapav, selon tip papilomavirus, koz bann veri zenital ek kanser. A note ki plis ki 99 poursan kanser kol de literis zot provoke par enn infeksion kronik par papilomavirus. Pou gouvernman morisien, vaksinasion li res enn mwayin prevansion efikas kont bann HPV. Dan sa kontex la, ti ena bann konsiltasion resaman dan Quatre Bornes pou lansman prosennman d'enn nouvo kanpagn vaksinasion. Enn kanpagn ki pou konsern non selman bann tifi, me osi bann garson 9 a 15 an. Se enn proze a long term, li sertennman benefik. Osi, kan ou pe itiliz bann lezot tip vaksin, ou pe prevenir bann veri zenital ki zot bann problem o nivo sosial ek medikal. Mo panse ki avek litilizasion enn vaksin prevantiv, ou pei pou progrese, ou pou anbwat lepa a plizier pei devlope ek se bann zenn ki pou sorti gagnan a lavenir. Depi 2016 ziska zordi, finn vaksinn plis ki 88 000 tifi kont bann HPV. Aster, pe anvizaz introdwir enn vaksin nonavalan ki pou kapav protez bann tifi ek garson kont nef tip kanser ek osi maladi sexielman transmisib. Profeser Tadi finn dir nou osi, ena bann vaksin ki bizin fer enn sel doz. Li pou donn nou ki lakel vaksin nou bizin servi. Nou kapav dabor fer enn kanpagn de sansibilizasion, dinformasion pou kapav administre sa dan enn nivo pli elarzi, dan enn nivo nasional. A Moris, vaksinasion kont bann HPV, li fer parti program nasional de lit kont kanser. Nouvo kanpagn vaksinasion anti-HPV avek enn nouvo vaksin pou kapav demare an mars 2023. Azordi 10 desam mark lazourne komemorasion de drwa de lom. Sa zour la, lakominote internasional komemor sa dat la, ek sak lane, enn souvenir di zour kot Lasanble Zeneral de l'ONU finn adopte Deklarasion Iniversel de Drwa Imin. Lameri de Vacoas-Phoenix finn organiz enn sinpoziom sa samdi la avek le sipor de United Nations Association of Mauritius. Linvite doner, le vis-prezidan de la Repiblik, Eddy Boissézon, finn koz linportans de sa lazourne la ek bann zefor deplwaye par gouvernman pou permet a sak sitwayin gagn enn meyer kalite lavi. Lazourne Drwa Imin an sa 10 desam la finn selebre azordi atraver enn sinpoziom organize par meri Vacoas-Phoenix ek United Nations Association de Maurice. Diferan orater finn sakenn explike kouma program devlopman dirab a lorizon 2030, li fonde lor bann trete internasional relatif a drwa imin. Vis-prezidan Repiblik, ki ti invite doner, finn soulign bann zefor gouvernman pou veye a seki bann drwa fondamantal de sak dimoun li respekte. As a multiracial and multi-ethnic nation, Antan ki enn nasion miltirasial ek miltietnik, Moris finn konn pwiz dan so diversite pou konstrir enn sosiete ki koezif ek toleran, fonde lor bann valer tel ki respe, legalite, linite, linklizion ek solidarite. Atraver diferan lalwa, proteksion bann drwa imin, li garanti an verti ratifikasion par Moris de bann instriman internasional relatif a bann drwa imin o nivo Nasion Zini ek Linion Afrikenn. Lemer Vacoas-Phoenix finn li osi koz lor linportans respe bann drwa imin. Tou personn dan lil Moris ena drwa egal. Sa human right la, li bizin vinn enn respe mitiel, konpran ou kamarad, avan ki ou koz ou drwa, ou bizin kone ki lezot la osi ena enn drwa. De partisipan dan World Environment and World Cleanup Day finn gagn zot sertifika pandan sa sinpoziom la. E par lamem okazion, lameri ti organiz enn fun day a lintansion bann zenn dan kad fet Nwel. Enn de 17 obzektif devlopman dirab, se asir lasante ek bienet tou dimoun. Anou koz CJSOI ki pe fer dan Moris. An natasion, lekip nasional finn dekros de nouvo meday dor azordi apremidi pou sa katriem ek dernie zour konpetision la. Senk final finn ena fer diskite dan lasesion di matin a Côte d'Or. Si La Réunion ek Sesel finn gagn sakenn de meday dor, dan kan morisien, selman Matteo Ching Wan Yuen finn mont lor pli ot podiom gras a enn lekours 200 met bras. Sakre performans pou sa zenn Morisien la pou sa 12em Jeux de la CJSOI. Bann detay dan sa reportaz la. Pou so dernie eprev sa 12em Jeux CJSOI la an natasion, Morisien Matteo Tin Wan Yeung finn dekros an sa samdi gramatin la so katriem meday dor dan sa konpetision la dan 200 met bras. Sa adolesan la ki ena 15 an finn fasilman ranport final avek enn krono 2 minit 28 segonn 94 santiem, seki enn nouvo rekor nasional kategori 15 ek 16 an. Je ne m'attendais pas à avoir quatre médailles d'or. Je me suis très bien battu et je suis très content d'avoir pouvoir terminer encore plus fort que les jours. Si tout va bien, j'espère pouvoir participer aux Jeux des Îles. Pou sa katriem ek dernie sesion gramatin la, de meday dor final a Sesel. Gras a sa viktwar dan 100 met naz lib, Elisabeth Kema finn dekros so trwaziem meday dor dan sa CJSOI la, alor ki Isabelle Labusagne finn gagne dan 50 met do. De meday lor pou La Réunion osi, notaman pou Alexandre Ferrer dan 200 met papiyon ek dan rele feminin 4 fwa 100 met naz lib. Isi, kwatior morisien, konpoze Denis Ramdon, Anshi Khanna, Jamie Ramgoolam ek Gabriel Batfield, bannla finn gagn larzan. Bon nouvel kote petank, bann zenn Morisien finn dekros kat meday dor e ototal, Moris terminn lakonpetision ar sink meday dor ek de de bronz dan sa disiplinn la. E konsernan labox, seleksion morisien finn gagn sink meday dor ziska ler. Nouvel deor aster, 10 ouvriye finn trouv lamor dan Lindonezi dan enn explozion dan enn minn de charbon dan les sa pei la, finn deklare vandredi enn responsab servis sekour. Bann miner ki ti dan sa laminn charbon la, li exploate legalman dan laprovins de Sumatra Oksidantal. Explozion ki kapav inn provok par metann, selon enn kominike bann servis sekour, presizan osi ki inn reisi sap kat dimoun. Bann miner, zot souvan dan larsipel Lazi di Sid-Es ki ris an minero. Anou get nouvel letan aster. Bann niaz asosie a enn zonn d'instabilite dan lenor lil inflians letan lokal ek pe deplas dan lwes. Previzion pou bann prosin 24 er, lesiel pou res grigri avek ti lapli prinsipalman dan parti es ek Plato Santral. Pou ena osi divan anviron 20 kilomet par er ki pou ogmante a 50. Stasion meteo dir osi ki akoz gro lapli ek bann ki pe pran larout bizin pran prekosion, sirtou akoz briyar. Mare ot demin 2h52 ek 13h55, mare bas 20h01 ek demin 8h05. Soley pou leve 5h23 ek li pou al kouse 18h43. Mersi, ou finn akeyir nou dan ou lakaz, si ou pe pas atab, bon apeti.